Iha aniversáriu instituisaun PNTL ba dala 25 tinan ne'e, Ministériu Interiór sei fó prioridade ba kondisaun infraestrutura, liuliu iha área fronteira. Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres hateten, tinan ne'e Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, halo aniversáriu ba dala 25. I agora sei kria kondisaun infraestrutura ke di'ak ba PNTL, liuliu iha fronteira, nune'e sira bele hala'o servisu ho di'ak mós. Tuir nia, tenke kria kondisaun iha fronteira, tanba ne'e kona-ba seguransa nasionál presiza evita atividade ilegál sira ne'ebé bele estraga estabilidade. No prioridade seluk maka oinsá mak bele hadi'a kondisaun moris ba membru PNTL sira ho sira-nia família. Primeiru, ita kria kondisoens ba sira. Kria kondisoens de infraestrutura ba sira. Liuliu áreas fronteiras para sira halo servisu di'ak. Ne'e tanba kestaun de ligasaun, kestaun de seguransa nasionál. Kestaun de seguransa de ita-nia fronteiras para prevene kualkér entrada de buat ilegais ne'ebé bele estraga ita-nia estabilidade. Ne'e primeiru. I agora la'o hela, prosesu la'o hela, i agora iha reabilitasoens, tau ekipamentus, tau buat hotu ba sira. Segundu, ita tenke haree mós kondisaun de moris sira, kondisoens de vida sira. Tanba sira tama polísia, ita ezije sira servisu. Entaun, ita mós tenke tau kondisoens de di'ak ba sira, para sira servisu ne'e konsentra ba sira-nia servisu. Labele konsentra fali ba sira-nia uma, sira-nia sasán, sira konsentra ba sira-nia servisu, ami servisu. Ami hatene katak Estadu tau matan hela ba ami. Tanba ne'e mak prioridade segundu mak ne'e, ne'e liga ho saida, liga ho kestaun sira-nia promosoens, kestaun sira-nia salariais, kestaun sira-nia kondisoens de moris. Oinsá. Para depois, sira bele hala'o sira-nia servisu di'ak. I terseiru, ita kria tan, ita sei reforsa ho infraestruturas ba sira. Uma, bairrus para hodi hela, kazernas para hodi hela, depois kuartéis ita tau, ita halo atu, ita bolu dehan katak komandu, uma ba komandu, eskuadras, hotu tau. Mas sira halo servisu di'ak, atu nune'e sira bele ajuda Estadu para atu hametin estabilidade, pás no seguransa. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.